Pini Pankaj Jain Karbi arloso atum ladak kulang kangkelo, Karbi arloso atum chingrumsi non. Lake Diphu arlosopi, Diphu arlosopi lo. Oni, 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 kopi apotlo ni, oni, kopi apotlo than ta te. Kali nangli kura kopi apotsi nangkebolo ni. Kali than ta chok ni, than ta, than ta, than ta chok. Nangliphan inut akan kopi apotlo ni, kuna nangli tok. Chinine, neli than ta chinine. Vanglo, neli kulat nangpon cheklo, aphi kopi aphi neli chinine. Kuna lo ni nangli kulat ke? Jain Store neli kulat lo. Jain Store nangli kulat lo. Nangliphan ni vang pen kopisi kepulo ni? Baideo, nangliphan kevang pen kopisi nangkepulo? Neli than ta chinine ik, vanglo nangtong ham lo yang. Nanglitum kachingki kachethang lo. Neli lokhai aphan ta ekdom la kwa chethap deng, pini lok lo le. Harda keso do. Ningve jongsi pini son dak do bole alangtum adai chitu ni. Lang Nangli men ke kopilo ni? Neli men dolo. Nangli hala Pankaj Jain ahem asor pusi. Kalang lo. Pini apat he ta lo mane bang akhai aphan kedo apot. Sob latum la hai. Nephan nangkepu. Bang akhai aphan dokok, bang akhai aphan dokok. Aling pi kali mane. Pura di ekta nening kepu. Chiplak thor si ne nangchepaklanglo ma. Ne aling pi kalang ma kali. Pati ne apat he lo mane bang akhai aphan kedo. Ha? Ma aling aman pini kejor dolo mane. Nephan aling pi ke bang akhai aphan kedo, bang akhai aphan kedo pu nangpulo lo nangpu ke. Ke na, non ke nangli ke non, non ta ke. Ne chinine, ho dak an dam. Lahelo ya, lapu ani helo, Pankaj Jain ahem asor lo pusi pu. Lasi alangli thang chinine pin men men si alangli kulat ingkir dam chek pusi chipu. Lasi pini Karbi ariso atum dak Diphu arongsopi along Pankaj Jain akulat along kangkir chek pen alangli Pankaj Jain ahem asor lo pusi pu, lasi alangli pen alamthe kelang si lo, lasi Karbi ariso atum kopi pusi kachingrum nangkok ma lake ilitum klardak pen non. Hadak neli adim an pale japen nanglitum aphan birta nangvanpi pu lalo. Kardom donmari, non neli kedo lake Diphu arongsopi si dolo. Pi pusi pini Karbi ariso atum kachingrum pen Jain Store kebon nangchek aputhak lo. Hur kechodot aputhak lo. Lasi alangli pen neli Lipsom Kro akhai pensi alangli pen chingki chethan po. Pini nanglitum Jain Store along kopi athesi nanglitum kangkir lapen kebon cheklo? Acha, alamthe abang ya Jain Store ahemphu abang, Pankaj Jain abang, kedamtang abang, medical health along abang, alangli chokomar a-office abang ingkir dam chek aputhak si pini netum rat thurpak pen Diphu Jain Store abang ke netum inghap pon cheklo. Haladak abang ke, athe alangli Jain Store abang kona ajakong lo alam pen ke, alangli Jain Store abang ke, alangli ke officer dak kali, thang dak kali pensi, alangli medical health office abang alangli tala bon dam cheksi pini arni abang ke Karbi Anglong abang ke dadagiri chipakleang. Alangli ke dak Karbi Anglong ke abang ke, Pankaj Jain ke alangli ke ladak ke karbar aphansi nangkeklem aphansi kevang chot. Lasi kona ajakong aphansi kelong loklo pulo tangte alangli ke EM, CEM atum ta ladak ke ilitum jongname non pini arni dam Pankaj Jain la-an chiklang chiplang dela bita EM, CEM atum abang alangliphan authority atum abang thang action ta en haihe. Kachot kalilang alangphan Karbi Anglong Autonomous Council alangli secretary atum ta alangli Pankaj Jain akulat non anta alanglitum abang ingthanthe lapen ke alanglitum action en haihe pulo tangte council secretary atum ta kachirap dokok ma puta arjumeme. Lasi Pankaj Jain aphan abang ke nelitum theklongpiklo, Pankaj Jain abang ke sakuri kejor abipar ta klem pusi arjulong. Labang ke nelitum prapjin pen evidence nangpaklang lapo. Alangliphan nelitum kepupar kali. Alangli komat aphansi alangli la-an set itum Karbi Anglong iphu angsong chiri kachi-elo pulo tangte ilitum Karbi Anglong Autonomous Council aphan ilitum jongje te komat aphansi kejong alang. Athe council avoreng anghoi anta alanglisi kejor pusi karjulong. Lasi non prapjin pen Pankaj Jain ta labangso alamthe klardak pen itum longnei pusi nelitum pini kachesong pon. Lasi alangliphan ke nelitum kedemand pulo, Karbi Anglong rat thurpak pensi pini chesong ponlo pusi alangliphan trading license ingthan ponpetsi alangliphan ladak chokomar abang ke paklem longdet nangpo. Alangli aphan bepar chepaklem pon nangpo, ingki pon chek nangpo. Nelitum kachesong akademand kehang abang lahelo. Kali pulo nang nelitum ke rat thurpak pensi chesongpo. Lasi erset pungset puta. Mo nanglitum council kachari atumsi EM, CM thek keding si nangsi daito chenai. Athe lade thekdak akam lo. Pini ilitum hum ko-an lo kulat kangkir pon la, Pankaj Jain akulat hum ko-an lo kangkir pon? Nelitum kangkir pon ke Pankaj Jain akulat abang ke hum hini si ingkir pon longlo. Lasi Pankaj Jain akulat alangli nelitum aphan lam klarang pipe tik ke Karbi Anglong Pankaj Jain konatsi bepar bihak keklem ma. Hala-an abang ke trading license ingthan pon lam nangji, bon lam nangji, ingkir lam nangji. Kali sodak pen nelitum labang ke pherangke ando pen nelitum pachini ponlo, thodak pen nelitum Karbi Autonomous Council aphanta nelitum chesong pon nangkokpo. Lalo prapjin pen alangtum lam klarang pilo. Kali pulo tangte pini pina abang bo Pankaj Jain aphan trading license ingthan ponlo. Kalite Pankaj Jain aphan jail benloi, phatak benloi, hem kedai tamo. Pankaj Jain konat alangli officer alangli thana ave, alangli ke inut, alangli ke dak ke karbar si nangkeklem chot. Lasi alangli thang ajakong ave, alangli medical health ingkir chek apotsi alangliphan jail benloi. Prapjin pen. Lasi ladak jongsi action nangthekthe pu tangte nelitum pudagi Joint Director ta pine ladak kacherap doma. Joint Director ta alangli action en hai. Prapjin pen jail benloi. Kachesong atum aphan ison bak te jail kebeng. Kachesong atum ison bak jail kebeng. Hala kachoklem vek, kachomatha vek aphan ke jail beng be. Pulo tangte konat telo ilitum ke. Konat si je kangvai ajakong dolang. Lake ilitum prapjin pen Pankaj Jain aphan jail thap nangji, phatak beng nangji, lahelo nelitum kachesong pon ke. Pini nanglitum Karbi ariso kachingrum dopik lapen hadak isi suluk sudak asonsi dolo, hadak raikom saikhi atum sitame ladak nangvanglo, lasi nanglitum labangso kulat kangkir dam along nanglitum komane raikom saikhi arideng kachinghang dolo ma? Raikom saikhi atum ta nelitum kachesong atum aphansi raikom saikhi atum ta nep munchaklo. Debo Teron pen Khilan Kathar aphan ke raikom saikhi atum nep munchaklo. Nelitum aphan ke suluk sudak akam keklemji pu ke mathathe. Nelitum ke hithi kulat ingkir pulo, hithi kulat pangkir cheklo. Komane Karbi vanglo, hala vang helmet nangchekup choksi, nelitum hai imha nangjong klok nangjong klok lake nelitum akulat pusi alangli pulo, nelitum imha nangjong klok nangjong klok si alangli vang pen men men dukan anghap ana thale lap si dak ke ne dukan pu. Hala dak ke ne dukan pu. Amuka Karbi pu kali dak ke. Ho dak ke Jain store pusi dukan keto. Konatsi Karbi le dak ke ne dukan pu nangchekrong hailo. Laso ajoinesi, komane Karbi kevang ajoinesi pini suluk sudak ke dolo, lapen ke prapjin pen, Debo Teron pen, Khilan Kathar aphan release prap nangji. Kali pulo tangte, nelitum chesong nangkokpo. Prapjin pen, Khilan Kathar pen, Debo Teron aphan, luhirang police saikhi atum ta. Lapen authority, EM, CM ta, alangliphan pajok noi. Kali pute nelitum ta chesong nangkokpo. Non alanglitum kachesong manote ison bak te police nangkenep, nangketheng nangkechok, labang kechokche. Nanglitum kechokche abang aphan, kechokche aphan ning sai pamit hi, kechokche aphan bang jail benloi, Pankaj Jain aphan. Nelitum kehang lahenlo.